السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو صفحة 58 من كتاب اللغة الفرنسية للمستوى الثاني ابتدائي. Je colorerai la lettre dont j'entends le son. غادي نطقو الكلمة ونشوفو واش كتكون من شي حرف من هاد الحروف اللي عندنا هنا، وإلا كان غادي نلونوه. مثلا إغيسون، إغيسون، إغيسون كاينة اش وكاينة اغ، يعني غادي نلونو اغ و اش بجوج بيهم. ريفيير، ريفيير كاين اغ، إذا غادي نلونو اغ. فلوريست، فلوريست كاينة اف وكاينة اغ بجوج بيهم، إذا غادي نلونوهم بجوج. فواتور، فواتور كاينة في، إذا غادي نلونو في. إغيسون غادي نلونو اغ و اش. ريفيير غادي نلونو اغ. فلوريست غادي نلونو اف و ار. فواتور غادي نلونو في. جو رولي. فاليز، فاليز إذا فاليز هنا كاين في وهنا كاين في، غادي نربطوها مع هاد الخط هذا، غادي نجيبو الخط من هنا لهنا صافي. في، في هنا اف وهنا اف، إذا نربطو هاد الكلمة مع هاد الحرف، نجيبو الخط من هنا لهنا. اوتيل، اوتيل هنا كاين اش وهنا كاين اش، غادي نربطو الخط من هنا لهنا صافي. اربر، اربر هنا كاين اغ وهنا كاين اغ، إذا الخط غادي نربطوه من هنا لهنا صافي. إذا je lis un hôpital, une fleur, une villa, Farid. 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 Je lis et je comprends. Farid habite en ville pendant les vacances. Il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville pendant les vacances. Il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville. Pendant les vacances, il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville. Pendant les vacances, il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville pendant les vacances. Elle va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville. Pendant les vacances, il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière.
Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Farid habite en ville. Pendant les vacances, il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. دابا قرينا نمشيو للفهم. فريد يعيش في المدينة. habite يعيش en ville في المدينة. pendant les vacances خلال العطلة. il va au village. il va يذهب au village إلى القرية. chez sa famille عند عائلته. aujourd'hui في هذا اليوم il se promène هو يمشي au bord de la rivière. au bord على ضفاف de la rivière النهر. يمشي على ضفاف النهر. il regarde وينظر les bergers إلى الرعاة qui rentrent العائدين avec leurs trompons مع قطيعهم. فريد يعيش في المدينة خلال العطلة. يذهب إلى القرية لزيارة عائلته أو عند عائلته. في هذا اليوم هو يمشي على ضفاف النهر وينظر إلى الرعاة العائدين مع قطيعهم. فريد يعيش في المدينة خلال العطلة. يذهب إلى القرية لزيارة عائلته. اليوم هو يمشي على ضفاف النهر ينظر إلى الرعاة العائدين مع قطيعهم. Farid habite en ville. Pendant les vacances, il va au village chez sa famille. Aujourd'hui, il se promène au bord de la rivière. Il regarde les bergers qui rentrent avec leurs trompons. Wassalamu alaikum.